esthétique. J'ai vu par contre là, que depuis 2020, l'Ordre là, des dentistes du Québec autorise, avec une formation quand même assez serrée là, de leurs dentistes, d'injecter du Botox là, pour le serrage de dents. Donc ça, je ne savais pas ça. Et en plus, j'ai vu là, que depuis mars 2025, les dentistes injecteurs peuvent injecter là, du Botox esthétique en clinique de dentisterie. Donc ça, je ne savais pas ça. Il paraîtrait aussi là, que la plus grosse clientèle de Botox esthétique en clinique là, de dentisterie, ça serait les hommes.